Алӕмӕттаг у Дзауы районы ӕрдз ӕгасӕй дӕр. Фӕлӕ Ерманы хъӕумӕ сӕфтгӕйӕ дӕ уӕлдай тынгдӕр дисы бафтаудзӕн йӕ рӕсугъддзинад. Кӕсыныл ӕм фӕуыдзынӕ. Ӕнцонӕй нӕ бафтдзынӕ ацы хъӕумӕ. Бӕрзонд, тынг бӕрзонд ран ӕрбынат кодта. Фӕлӕ цалынмӕ уырдӕм не схӕццӕ уай, уӕдмӕ уал хъуамӕ Ручъы хъӕуы кӕрон цӕугӕдоны сӕрты ахизай ӕмӕ хӕрдмӕ дӕ фӕндаг адарай. Афтӕмӕй Зыгъуыбир ӕмӕ Едысы хъӕуты иувӕрсты сивгъуыйдзынӕ рагъмӕ ӕмӕ дӕм уӕд разындзӕн хъӕу. Куыд ма загътам, хъӕу нӕ, фӕлӕ дзӕнӕт. Хъӕу афтӕ бӕрзонд ран уӕвы, ӕмӕ дӕм фыццаг афтӕ фӕкӕсдзӕн, цыма дын ахизӕнтӕ никуыдӕм уал ис, рӕсугъд хӕхтӕ йӕ сӕ хъӕбысы ӕрбакодтой. Фӕлӕ уый афтӕ нӕу. Уӕллаг Ирманӕй ахизӕн ис Хъелы цадмӕ, Млет, Ганис ӕмӕ Хъуды комы ӕндӕр хъӕутӕм дӕр. Амӕй бӕрзонддӕр хъӕу нӕй мӕнӕ Иристоны. Кӕм фӕнды Дзауы районы, фӕнды Ленингоры, амӕй бӕрзонддӕр, Ирмонӕй бӕрзонддӕр Иристон, Хуссар Иры хъӕу нӕй. Ивгъуыд заманы Ерманы цардис тынг бирӕ цӕрджытӕ. Куыд ӕндӕр хъӕуты, афтӕ уыдонӕн дӕр зӕххытӕ нӕ фаг кодтой. Ӕртӕ хъӕуыл дих кодта Дӕллаг, Уӕллаг ӕмӕ Астӕуккаг Ерман. Уыцы рӕстӕджы ам иунӕг ахӕм цӕрынӕн бӕзгӕ бынат дӕр нӕ уыд, цардуарзаг лӕджы хъӕлӕба кӕцӕй нӕ хъуыстис. Абон зын зӕгъӕн у, адӕймаг дзы фыццаг хатт йӕ къах цӕрыны охыл кӕд ӕрӕвӕрдта, фӕлӕ тынг рагон хъӕу кӕй у, уымӕн ӕвдисӕн цы рагон мӕсгуытӕ ис, уыдон. Раздӕры рӕстӕджы уыди тыхы мыггаг дӕр уыдис, цӕмӕй бахъахъхъӕдтаиккой сӕхи алы мыггаг дӕр, алы хъӕу дӕр. Уый тыххӕй алчидӕр арӕзта мӕсгуытӕ, алы мыггаг дӕр йӕхицӕн сарӕзта мӕсыг. Зӕгъӕм, Фӕрниатӕн ис мӕсыг, кӕцы нырма дзӕбӕхӕй лӕууы, иу дур хауддӕр дзы нырма нӕй. Дӕллаг Ирманы цардысты Тыбылтӕ ӕмӕ Саулохтӕ, Астӕуккаг Ирманы Туатӕ, Фӕрниатӕ ӕмӕ Хъорутӕ, Уӕллаг Ирманы та Хъорутӕ ӕмӕ Кодзыртӕ. Ам мӕнӕ именно Ирманы, мӕн ам уыди цыппӕрӕм къласмӕ. Стӕй Едысмӕ цыдысты. Мӕ ӕрмӕст Ирман нӕ. Брытъат, Челиат, Къабузтӕ, Хоз, Гӕлуатӕ, Хъӕлласӕн. Едыс, Ирман иуылдӕр цыдысты, стӕй Едысмӕ. Кӕрӕдзи хӕдзӕрттӕм-иу цыдыстӕм, кӕрӕдзи хӕдзӕртты-иу кӕм кафгӕ дӕр кодтам, кӕм-иу заргӕ дӕр кодтам, кӕд-иу зарын кафын чи нӕ зыдта, уый дӕр-иу кӕм амыдтам, кӕм-иу кафгӕ ракодта, кӕм-иу заргӕ кодтам. Хъӕуы кӕд ӕндӕр-мӕндӕр мыггӕгтӕ цардысты, уӕддӕр кӕрӕдзийӕ аргъуц кодтой, се хсӕн уыд ӕфсармдзинад. Кӕрӕдзийӕ ӕнцойдӕр тынг лӕууыдысты, ракодтой-иу зиутӕ ӕмӕ рӕстӕгыл кодтой сӕ хуымгӕнды, сӕ хосгӕрсты куыстытӕ. Дӕйырманы царди тынг бирӕ адӕм. Зӕххытӕ дӕр сын кӕмдӕр нӕ фаг кодта, фӕлӕ уӕддӕр раздӕр адӕм адджындӕр цардысты, кӕрӕдзи ӕмбӕрстой, кӕрӕдзи фарсмӕ лӕууыдысты, зиутӕ-иу кодтой, кӕд-иу чидӕр-иу дзы гыцъыл фӕцудатис кӕнӕ йӕм фӕкӕсын хъуыди, уӕд-иу атымбыл сты хъӕубӕстӕ, мӕ-иу зиутӕ ракодтой, мӕ-иу нырма иумӕ фӕкастысты, стӕй та-иу иннӕмӕ фӕкастысты, афтӕмӕй цардысты, фос дӕр дардтой бирӕ. Хъӕдырмӕг ӕййос нӕ пайда кодтой. Фос дардтой листӕг фос. Мӕ сӕрӕн хозоныс. Мӕнӕ зымӕг скъӕтмӕ бакодтой фыстӕ, холлаг иуырдыгӕй стӕй та мит бакалдтой мӕ сӕнар ӕвӕрдта слойгай. Мӕ ӕлыг кодтой, мӕ тынгдӕр уымӕй пайда кодтой сӕнарӕй. Мӕ суг та ирон бӕрз, бӕрз ис, фӕлӕ дардӕй ласын хъуыди. Стӕй ам Уӕллаг Ирманы нӕхи бынӕттӕ уыди, хъӕды бынӕттӕ, мӕнӕ астӕуккаг махӕн нӕ фыдӕлтӕн йӕхи бынат, Дӕллаг Ирманӕн афтӕ сӕхи бынӕттӕ уыди, дих, хъӕдтӕ дӕр дихтӕ уыдысты дӕр. Фӕлӕ-иу уыд ӕнӕнхъӕлӕджы ӕрцӕугӕ фыдбылызтӕ дӕр. Абон Уӕллаг Ирманы хъӕуы кӕрон цы стыр дур ис, уый хонынц Кодзырты дур. Ахӕм стыр дур уырдӕм кӕцӕй ӕрхауд, уый бӕлвырдӕй ничи зоны. Фӕлӕ Кодзыртӕ уыцы дуры цур кӕй ныццагътой, уый тыххӕй йӕ рахуыдтой Кодзырты дур. Фыдӕлтӕ фехъуыстон, зӕрин мӕхӕдӕг уӕд гуырддӕр нӕ уыдтӕн. Фӕлӕ фыдӕлтӕ афтӕ дзырдтой, уыцы хъӕумӕ Уӕллаг Ирмӕ цыди уазӕг Гагуылойтӕй. Кӕмӕдӕр Кодзыртӕм нӕ, фӕлӕ ӕндӕр хъӕуы Хъурутӕм уыди уазӕг. Мӕстӕй анызт пӕттӕ нозгӕ дӕр акодта, абадти хӕдзармӕ, бӕхӕндон дон базарумӕ, содомӕ никкодта цъаламӕ. Уыцы рӕстӕджы Кодзырты чындз Кӕрӕмисы ведратимӕ доны схӕссы. Ӕмӕ Гагуылойтӕ чи уыди? Уӕлдай ныхӕстӕ сылгоймаг кодта ӕмӕ сӕрыхицауӕн дӕр йӕ тиутӕ радзырдта ахӕм хабар махӕнмӕ. Сӕм тох рацыдимӕ Кодзыртӕ Гагуылойты амардтой дӕр. Уазӕг амардтой дӕр. Стӕй Гаглой та иу мӕйтӕ рацыди, къуыритӕ рацыди, дын комкоммӕ нӕ зӕгъдзӕн, фӕлӕ ну сӕ туг исынмӕ ӕрбацыдысты сӕ ныццагътой Кодзырты. Фыццаг мӕсыг чи у, ам цардысты Кодзыртӕ иу хӕдзар уыди. Фӕлӕ дзы иу гыццыл каст сывӕллон уыди, лӕппу. Мӕ хурдзин абардта сылгоймаг. Мӕ хӕссы мӕ Кодзырты Гаглойты лӕппу басырдта фӕстейӕ. Мӕ, дам, дӕ хур хурдзины цы хӕссы, мӕ, дам, гӕдыйы лӕппын. Ма ирвӕзти сылгоймаг дӕр ма, гыццыл сывӕллон дӕр ма. Афтӕ ахызти, мӕнӕ еугар куы ахиза, хизыс, мӕнӕ ган ис, хъугтӕ, мӕнӕ хъудыгон кӕм и уырдӕммӕ. Хъуыстой афтӕ, дзырдтой афтӕ, гӕдыйы лӕппын, дам, хӕссы, мӕ гӕдиатӕ рацыдысты ацы гыццыл номӕй. Гӕдиатӕ, гӕдыйы лӕппын, афтӕ мыггаг уырдыгӕй равзӕрди, афтӕ хъуыстон ӕз нӕ фыдӕлтӕй дӕр. Тохом уыди, именно дур кӕм ис дӕр дур. Тох сын уым рацыди, Гагуылитӕ ӕмӕ Кодзыртӕн дӕр. Тохом рацыди. Цӕргӕсырдӕм дӕр кодтой, фӕлӕ хӕст ну, кӕрӕдзи уым мардтой, дӕр сысты. Мийадӕ фӕстӕ баззад ӕмбисонды Кодзырты дур загъта. Ахӕм стыр дуртӕ тынг бирӕ рӕтты фенӕн ис Ерманы. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй Уӕллаг Ерманы сӕрмӕ цы стыр хох ис, уый хӕдфӕстӕ та уӕд Сырх хох, афтӕ хуыдтой ермайнӕгтӕ фыдӕлтӕй фӕстӕмӕ дӕр. Уым, дам, кӕддӕр вулкан стыдта, ӕмӕ йӕ разӕй стыр дурты зӕй ахӕсгӕ ныххӕццӕ сты Згъуыбиры хъӕуы гыццыл хиды онг. Ола у стыр фидар хох хуыйны. Мӕ йӕ фӕстӕ та сырх хох. Мӕ фыдӕлтӕ дзырдтой афтӕ, сырх вулкан, дам, уыди кӕддӕр. Вулкан. Мӕ ам лӕсӕн ацыди. Суанг дорӕ Згъуыбир гыццыл хид кӕм и, стӕй подиум куы бады. Лӕсӕн афтӕ ацыди. Йе рдоны фаллаг фарс дӕр и ӕндӕр дуртӕ. Брытъасырдыгӕй дӕр и ӕндӕр дуртӕ. Ам та дыууӕ доны хсӕн и, мӕнӕ фыхдур уай, мӕнӕ вулканы дур сты иуылдӕр дӕр. Фӕлӕ стӕй цыдысты мӕ уыди бирӕ дуртӕ уыди ныггыццыл сты, кӕрдӕг скӕрдӕг сты. Ермаладон та систедта раздӕр бур кӕм уыди, ам хъӕдырмӕг згъуыбийӕ ластой. Мӕн ам цыдӕриддӕр хӕдзӕрттӕй къорийӕ райдай фӕйнӕг иуылдӕр згъуыбийӕ ласгӕ сты дӕр. Иу хъӕу уыди дыууиссӕдз хӕдзары, ӕртӕ хъӕуы бонмӕ уыди цасдӕр сто двост хӕдзары. Мӕ зӕххытӕ нӕ фӕкодтой. Ам кӕрдгӕ ничи кодта, мӕн ацы быдырты. Кӕрдгӕ кодтой улӕфты фӕхсты. Алдон иуылдӕр уыдысты хуымтӕ, хъӕбӕрхормӕ картоф тыдтой дӕр. Советон дуг куы рбалӕууыд ӕмӕ колхозтӕ куы арӕзтой, уӕд бирӕ цӕрджытӕ уыд Ерманы хъӕуы. Ууыл дзурӕг у Дӕллаг, Астӕуккаг ӕмӕ Уӕллаг Ерманы дӕр хицӕн колхозтӕ кӕй уыди. Ныр Дӕллаг Ерманы иунӕг цӕрӕг хӕдзар дӕр нал ис. Ӕрӕджиау ма йӕ цӕрынӕн равзӕрста Къостайы хъӕуы цӕрӕг Хъабанты Нудар. Астӕуккаг Ерманы ма ис ӕртӕ цӕрӕг хӕдзары. Уӕллаг Ерман дӕр раджы фидзӕрӕг. Ам цӕрджытӕ кӕй уыд, уымӕн ма ӕвдисӕн сты сӕ хӕдзӕртты бындуртӕ. Мӕн ма дзы пыррӕджы цъунарӕй ӕрбацыдысты мӕ ӕрбынат кодтой ам. Сӕрд ам вӕййын байдайын, зымӕг сӕхимӕ цъунары. Мӕ ма дзы ис астӕккӕ Ерманы ӕртӕ хӕдзары. Ӕртӕ хӕдзармӕ кӕцытӕ сты мӕнӕ действующитӕ мӕ фос дӕр дарынц, фыдӕбон кӕнынц. Ӕртӕ колхоз уыди, дыууиссӕдз хӕдзӕрттӕ, дам, уыди. Мӕ ном дӕр Уӕллаг Ирмон дӕр, Дӕллаг Ирмон дӕр. Хицӕн колхозтӕ уыдысты. Уӕллаг Ирманы фылдӕр цардысты хъорутӕ. Уыдон ӕмткӕй сыстадысты ӕмӕ фӕлыгъдысты. Баззад ма дзы иу хӕдзар Джеллытӕй. Асӕй къаннӕг лӕг уыдис, фӕлӕ тынг хорз амадта дурын систӕ. Куы амард, уӕд хъӕу бынтондӕр раафтид. Ам та фылдӕр царди Фӕрниатӕ ӕмӕ Туатӕ. Мӕнӕ ам астӕуккаг Ирманы. Дӕллаг Ирман та Тыбылатӕ. Саулохтӕ дӕр царди ӕмӕ Битатӕ дӕр иу хӕдзар уыди. Ам дӕр царди, фылдӕр уыдысты ам Фӕрниатӕ ӕмӕ Туатӕ. Фӕлӕ ам Джелытӕ Уӕллаг Ирманы цардысты, фӕлӕ ам Хӕмыцатӕ дӕр уыди ам иу хӕдзары. Хъӕуы ма йӕ царды куы кодта Хуыбиаты Зауыр. Уый дӕр бынӕттон нӕу. ӕрӕджиау ӕрбацыд ардӕм ӕмӕ йыл хъӕууаты ном сбадын нӕ бауагъта. Фӕлӕ, хъыгагӕн, ӕрӕджы уый дӕр фӕзиан. Ерман бӕрзонд бынаты кӕй ис, уымӕ гӕсгӕ дзы мит бирӕ уарыд ӕмӕ иу ӕддӕмӕ ракӕсынтӕ нал уыд. Фӕлӕ иу ахӕм рӕстӕджы дӕр никуы фӕтыхстысты. Уӕлдай 2 метры, 2 метры. Ардыгӕй ма 5 километры. Мӕ уыдыстӕм 12 хӕдзарӕй. Галӕй, лӕгӕй, бӕхӕй фӕфӕд кодтам къуыри. Хъӕуӕй хъӕумӕ сарӕзтой фӕндӕгтӕ, акодтой фӕндӕгтӕ стыр миттӕй куы ныууарыди, уӕд. Зӕгъӕм ӕй афтӕ, мӕ Ерманӕй Едесмӕ ӕрфӕд кодтой галтыл дзоныгъвӕндаг, стӕй иу уым батымбыл сты дарддӕр мӕ Едесӕй та Зыгъуыбирмӕ. Мӕ афтӕ Зыгъуыбирӕй стӕй Рукъмӕ, мӕ афтӕ кӕрӕдзимӕ хъӕуӕй хъӕумӕ фӕндӕгтӕ сарӕзтой, дзоныгъвӕндӕгтӕ. Уӕд раздӕр уыйас техникӕ дӕр нӕ уыдис, мӕ хицауадӕн дӕр ӕвӕццӕгӕн сӕ бон куыннӕ уыдаид, фӕлӕ адӕм сӕхӕдӕг дӕр разӕнгард тынгдӕр уыдысты, цӕмӕй сӕм фӕндаг уыдаид зымӕг дӕр, мӕ сын сӕ фӕндаг ма байстаид, мӕ скодтой ахӕм хабӕрттӕ. Сӕхӕдӕг архайдтой, цӕмӕй сӕ цардуавӕр дӕр хуыздӕр уа, фӕндаг дӕр сӕм уа, Хуыцау бахизӕд, фӕлӕ-иу дзы рынчын дӕр куыннӕ уыдаид мӕ цӕмӕй рынчын дӕр естественно, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бынат рӕстӕгыл фӕхӕццӕ уа рынчындонмӕ. Ерманы иу чысыл зӕххы гӕппӕл дӕр ӕгуыстӕй не ссардтаис. Хъӕзныг у йӕ зӕхх, алыгъуызон халсартӕ дзы зайы. Бирӕ дардтой фос, ӕмӕ-иу горӕты цӕрджытӕн уӕй кодтой царв, цыхт, картоф ӕмӕ ӕндӕр продукттӕ дӕр. Мӕ мад ӕмӕ мӕ фыд дардтой бирӕ фос. Уыди сын ставд къахфос дӕр, лыстӕг къахфос дӕр дардтой. Мӕ сӕм скъолайы нӕ куы рауагътой, уӕд-иу ратындзыдтон Ирбонмӕ, хӕрдӕм мӕнӕ мӕ уадмӕ мӕ фыды цурмӕ, цӕмӕй сӕм фӕкӕсон, мӕ сӕм кӕсгӕ дӕр фӕкодтон, хус кӕрдынмӕ дӕр фӕкастӕн, ссивынмӕ дӕр. Мӕ фыдӕн-иу суг ласынмӕ дӕр ӕххуыс кодтон. Амы зӕхх, куы йӕ зӕгъӕм, уӕд амы зӕхх у тынг хъӕзныг зӕхх. Алцыдӕр дзы зайы. Хӕхбӕсты цы тауынц мӕ цы байтауын байдайынц, уымӕй алцыдӕр зайы. Мӕ мад-иу байтыдта уырыдзытӕ, халсӕрттӕ, къабуска. Афтӕ мӕ мадӕй афтӕ хуыдта сӕрдыгон къабуска, зӕгъгӕ. Мӕнӕ уый тынг хорз зади. Фос дӕр бирӕ дардтам. Ставд къахфос дӕр дардтам, лыстӕг къахфос дӕр дардтам мӕ уӕлдай фосӕй-иу горӕтмӕ мӕ фыд кӕм скъӕргӕ-иу сӕ ныккодта, кӕм-иу сӕ куыддӕрты ныфтын кодта ӕмӕ-иу сӕ уым ауӕй кодтам горӕты. Афтӕ урссаг дӕр, цыхт дӕр уӕй кодтам, царв дӕр уӕй кодтам ӕмӕ ма картоф дӕр уӕй кодтам. Медицинӕ куы нӕма фӕзынд, уӕддӕр нӕ тыхстысты ермайнӕгтӕ. Хъороты агуырдам хос кодта алыгъуызон кӕрдӕджытӕй. Фӕцардис 156 азы. Уыдис дзы хъӕубӕстӕн ӕгъдау чи лӕвӕрдта, уый та уыдис Туаты Пидо. Уыд дзырддзӕугӕ, ӕгъдауыл хӕст, йӕ ныхасы сӕрты ахизӕн нӕ уыд. Архайдта, цӕмӕй адджынӕй цардаиккой хъӕубӕстӕ. Уый та фӕцардис 128 азы. Ӕгъдауджын, куыстуарзагӕй хъомыл кодтой ермайнӕгтӕ сӕ кӕстӕрты дӕр. Ӕгъдауы лӕггад кодтой сӕ хъыджы ӕмӕ сӕ цины фынгтыл дӕр. Нозт кӕнын уыцы рӕстӕджы худинаг уыд канд ӕвзонг фӕсивӕдӕн нӕ, фӕлӕ хистӕр кары адӕмӕн дӕр. Зианы хъуыддаджы дӕр ӕмӕ чындзӕхсӕвы хъуыддаг дӕр кӕстӕр фӕсивӕд лӕггад кодтой, ӕгъдау кодтой. Фӕсивӕд нӕуидӕр нозтмӕ ӕввахс нӕ цыдысты, ӕфсӕрм дӕр уыди, мӕ нӕуидӕр кӕстӕр фӕсивӕд дӕр тынг ӕгъдауджын уыдысты уыцы рӕстӕджы. Абон дӕр ӕгъдауджын сты, зӕгъӕн дӕр нӕй, фӕлӕ уӕд бынтон ӕндӕр ӕгъдауыл хӕст уыдысты. Чындзӕхсӕв, дам, иу куы уыди, чындзӕхсӕв, уӕд, дам-иу хистӕртӕм ӕртыгай, фӕйнӕртыгай сыкъайы куы рхаудта, уӕд, дам-иу афтӕ фӕкодтой, уӕу, мӕнӕ цӕй хорз чындзӕхсӕв уыди, цӕй диссаджы чындзӕхсӕв уыди. Нозт адӕймагӕн ном нӕ кӕны, цы хистӕр кары, афтӕ кӕстӕр кары дӕр. Уымӕ гӕсгӕ худинаг дӕр уыди ӕмӕ сӕ сӕрмӕ дӕр уый нӕ хастой, цӕмӕй Мӕнӕ, зӕгъгӕ, чындзӕхсӕвӕй рацыди ӕмӕ искуы фӕцудыдта. Бӕргӕ ӕнгом ӕмӕ хӕларӕй цардысты ӕртӕ хъӕуы цӕрджытӕ дӕр, фӕлӕ ацы хъӕу дӕр бацис дугивӕнты амӕттаг. Куыд ӕндӕр хӕххон хъӕуты, афтӕ уырдыгӕй дӕр ивылын райдыдтой йӕ цӕрджытӕ. Лыгъдысты хуыздӕр цардагур ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр рӕттӕм. Алчидӕр, ӕвӕццӕгӕн, фӕндыди, цӕмӕй хуыздӕр цард ссара, цӕмӕй хуыздӕр йӕ кӕстӕрты хуыздӕр сомбон цы сараза. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хъӕубӕсты фыдӕбон дӕр бирӕ ис, тухӕн дӕр дзы бирӕ ис. Стӕй дзы зымӕг дӕр-иу уыдис ахӕм хабармӕ-иу дзы зымӕг фӕндаг дӕр-иу нӕ уыди, сӕхи тыхтӕй-иу фӕндаг сарӕзтой. Кувӕг адӕм уыдысты Ерманы хъӕуы цӕрджытӕ, куывтой авд дзуармӕ. Цыргъы дзуар, Уацилла, Мады Майрӕм, Аларды, Таранджелос, Хуыцауы кувӕндон ӕмӕ Атынӕгмӕ. Алы дзуарӕн дӕр дзы ис йӕхи гъдау. Зӕгъӕм, Цыргъы дзуары бынмӕ Фӕрниаты чындзытӕн ссӕуыны бар нӕ уыд. Дзуӕртты ӕхсӕн ис Ерман, мӕнӕ цыма хъӕбысы ӕрбакодтой, афтӕ. Мӕ Ерманы кувынц авд дзуарӕн. Уыди, дам, рӕстӕг, раджы рӕстӕг, раджы заманы. Мӕ, дам, Фӕрниатӕм уыдис чындз, мӕ, дам, ӕй бафӕндыди Цыргъы дзуары бынмӕ ссӕуын. Мӕ, ӕвӕццӕгӕн, йӕ хистӕртӕ нӕ уагътой, йе фсин ӕй нӕ уагъта, уымӕ, зӕгъгӕ, нӕй гӕнӕн Цыргъы дзуары бынмӕ ссӕуын, Фӕрниаты чындзытӕн нӕй гӕнӕн, бар сын нӕ уыди, ома Цыргъы дзуар цы йӕ бынмӕ нӕ уадзы. Мӕ, дам, ӕд чындз загъта, ӕз, дам, дзуары бынмӕ цӕуын кувынмӕ, лӕгъстӕ кӕнынмӕ, табу кӕнынмӕ, мӕ, дам, мӕ куыннӕ хъумӕ суадза, мӕ, дам, ӕд йӕхи фӕнд акодта. Мӕ, дам, ӕд дзуармӕ куы ссыди, уӕд дзӕбӕх фӕбадтысты, фӕкуывта, фӕлӕгъстӕ кодта, фӕтабу кодта. Мӕ хӕдзаргӕ херен хӕдзармӕ рацӕуй, мӕ хӕдзары дарддӕр сӕ куывдмӕ сӕ куывдтӕ кӕнуй. Афтӕ Фӕрниаты чындз чи уыди, уый йӕ къӕхтыл нал слӕууыд. Йӕ къӕхтӕ, дам, садкъас кодтой, зӕгъгӕ. Мӕ, дам, адӕм иууылдӕр дисы ныххаудысты, цы кодта, цы кодта. Мӕ, дам, фӕсивӕдӕй уым чи уыди, бӕрзонд у цыргъы дзуар, хуысгӕнӕг уӕд хъӕдастӕу. Мӕ, дам, бӕласы къалиутӕ ралыг кодтой, мӕ дзы ласӕн сарӕзтой. Мӕ, дам, ӕй ласӕныл сывӕрдтой, мӕ, дам, ӕй фӕзуатмӕ ластой бынмӕ ласӕныл. Мадам ӕй фӕзуатӕй та галуӕрдоныл баластой хӕдзармӕ. Мӕ, ӕвӕццӕгӕн, стӕй чындз дӕр йӕ азым бамбӕрста ӕмӕ загъта, раст, дам, нӕ сарӕзтон. Мад куывд кувинӕгтӕ скодтой, куывдийӕн фӕцыдысты, хатыртӕ дзы фӕкуырдтой, мӕ хайадыл чындз йӕ къахыл слӕуд фӕстӕмӕ. Ахӕм ӕгъдау ын ис Цыргъы дзуармӕ Таранджелозӕн. Фӕрниаты чындзытӕн нӕй бар, цӕмӕй йӕ бынмӕ куывдуаты лӕгъстӕ кӕнынмӕ, табу кӕнынмӕ цӕуой. Ӕмӕ цымӕ Цыргъы дзуар цӕмӕн схуыдтой? Цыргъы дзуартӕ схуыдтой, уымӕн ӕмӕ Цыргъы дзуар уӕлӕ бӕрзонд у. Мӕм нӕ фыдӕлтӕ, дам, цыдысты йӕ тӕккӕ рагъмӕ. Йӕ сӕртӕ кӕрдзыны хастой, сӕ кувинӕгтӕ хастой йӕ тӕккӕ рагъмӕ, мӕ, дам, иум куывд кодтой. Стӕй йӕ куыд ӕй хъуыстон мӕ фыдӕлтӕй мӕ фыдӕй, хафт йӕ гыццыл фӕбындӕр кодтой мӕ сарӕзтой хъӕдастӕу. Хъӕдастӕу дзуары фарсмӕ ис цад. Мӕ йын афтӕ куы зӕгъон, дын бынтон кӕронмӕ-кӕронмӕ йӕ истори нӕ зонын, фӕлӕ тымбыл кӕны суадоны дӕттӕй. Суадоны дӕтты амалырдыгӕй цӕуынц, нуазынӕн дӕр бӕззы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Мӕ суадоны дӕттӕй тымбыл кӕны хӕвзы цад. Мӕ йын ӕддӕмӕ рахизӕн дӕр ис. Ерманы алы дзуарӕн дӕр уыдис йӕхи кувӕг лӕг. Дзуары лӕг, зӕгъгӕ. Мӕ уыцы дзуары лӕг уыди мӕ фыды фыд. Мӕ фыды фыд куы нал уыдис, уӕд та мӕ фыд сси дзуары лӕг, кувӕг лӕг. Мӕ мамӕ дӕр уыцы амонд ӕрхаудта ӕмӕ дзуары лӕг сдӕн. Абоны бон уый дӕр зӕгъдзынӕн, ӕмӕ мӕ фырт дӕр тынг кувы дзуӕрттӕм, тынг цӕуы дзуӕрттӕм ӕмӕ лӕгъстӕ кӕнынмӕ ссӕуы дзуӕртты бынмӕ, йӕхи фӕдзӕхсынмӕ, табу кӕнынмӕ. Ерман ма зындгонд у. Зынгӕ ахуыргӕндтӕ, ботаниктӕ Николай ӕмӕ Елизаветӕйӕ дӕр. Ӕнусты дӕргъы Ирыстонмӕ цы бирӕ ахуыргӕндтӕ рцыдис ӕмӕ йын стыр хӕрзты чи бацыдис, уыдонӕй уыдысты цардӕмбӕлттӕ, стыр ахуыргӕндтӕ, ботаниктӕ, бустӕ. Уыдон Кавказмӕ сорганизаци кодтой ӕмӕ хайад райстой стӕс экспедицийӕ. Куыд ахуыргонд ботаниктӕ, афтӕ иууыл тынгдӕр сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд Хуссар Ирыстон йӕ зайӕгойты дунеимӕ. Уыдон уырдӕм фыццаг хатт ӕрцыдысты 1921 азы, фӕлӕ дзы цы бирӕ алыгъуызон зайӕгойтӕ зайы, уыдон иртасын райдыдтой 1922 азы. Дыууӕ мӕйы дӕргъы уыдон зонгӕ кодтой Ныгуылӕн Хуссар Ирыстоны флорӕимӕ. Цы хӕс уыдис, цӕмӕй угӕрдӕнты гъӕдӕн сахуыр кодтаиккой зианхӕссӕг кӕрдӕджытӕ парахат кӕнын аххосаг ӕмӕ хосгӕнӕн кӕрдӕджытӕ сбӕрӕг кӕнын. Ацы ахуыргӕндтӕ Хуссар Ирыстоны афтӕ бауарзтой ӕмӕ аскъуыддзаг кодтой, цӕмӕй ӕппӕт сӕ зонындзинӕдтӕ схӕлар кӕной ацы диссаджы рӕсугъд зӕххӕн. Ӕртынӕм азтӕ ахуыргӕндтӕ ӕрцыдысты ахӕм хатдзӕгмӕ, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстоны флорӕ комплексон ӕгъдауӕй сахуыр кӕныны тыххӕй ӕрмӕст экспедицитӕ фаг не сты. Ӕнӕмӕнг хъуыдис стационарон ӕгъдауӕй иртасӕн куыстытӕ кӕнын ӕмӕ уыцы нысанӕн равзӕрстой бӕрзонд хӕххон хъӕу Эрманы. Ӕмӕ уый ӕнӕхъуаджы нӕ уыд. Ам иу кӕнынц цыппар комы, кӕцытӕй алкӕмӕн дӕр ис йӕхи микрофлорӕ. Уырдӕм ӕввахс у Хъелы цад дӕр. Афтӕмӕй 1936 азы кусын райдыдта Эрманы хӕххон угӕрдӕнон стационар. Ам ӕвӕрд ӕрцыдысты метеоприбортӕ боныгъӕдмӕ хъусдарыны тыххӕй. Зонадон куыст кӕныны тыххӕй сын лӕвӕрд ӕрцыд зӕххы фадыг. 1935 азы стационары куыстой 12 адӕймаджы. Азӕй-азмӕ йӕ архайд кодта уӕрӕхӕй-уӕрӕхдӕр. Райдыдтой нӕмыгонтӕ культиваци кӕныны куыстытӕ дӕр. Фӕлӕ ӕнӕнхъӕлӕджы 72 аздзыдӕй йӕ цардӕй ахицӕн Николай Буш. Стационары территорийыл ын сӕвӕрдтой цырт. Уый нӕ адӕмӕн ныууагъта хъӕздыг зонадон бынтӕ, сарӕзта Ирыстоны ботаникон картӕтӕ. Ус куы лыгъди, уӕд ӕм мӕ фыд куыста хъомгӕсӕй. Ӕмӕ йӕм зӕгъгӕстӕй куы бакасти, уӕддӕр, зӕгъгӕ, сабыр лӕппу, ӕгъдауджын, ӕмӕ йӕ арвыста Ростовмӕ ахуыр кӕнынмӕ, боныгъӕд бӕрӕггӕнӕгы ахуыры фӕдыл. Мӕ уым Ростовы ахуыр куы фӕцис, уӕд фӕстӕмӕ рыздӕхти, мӕ бусмӕ куыста боныгъӕд бӕрӕггӕнӕгӕй. Фыдыбӕстӕон Стыр хӕсты азты куысты сӕйраг хӕс йӕхимӕ райста Елизаветӕ Буш. Ӕрмӕст 1945 азы йӕ гербари фӕфылдӕр 602 ног зайӕгойӕ. Хӕсты фӕстӕ стационары куыст зынгӕ фӕактивондӕр. Ӕрвылаз дӕр уырдӕм цыдысты зонадон кусджытӕ, аспиранттӕ ӕмӕ студенттӕ СССР Цӕдисы ӕндӕр-ӕндӕр горӕттӕй. Ам раконд ӕрцыд картофы 13 сорты. Ӕрзайын ма дзы кодтой къабускӕ, булкъ, хъӕдындз, цӕхӕра ӕмӕ ӕндӕр хуыз халсартӕ дӕр. Хъыгагӕн, Елизаветӕ дӕр куы амард, уӕд стационар бынтондӕр рохуаты баззад. Ӕмӕ абон кӕд стационар нал кусы, уӕддӕр Николай ӕмӕ Елизаветӕйы ном фыст ӕрцыдысты Ирыстоны историйӕ нӕ адӕмы зӕрдӕйы. Уый-иу, цӕмӕй дуры сласай цъалайӕ бусы бынӕттӕм, доныгъӕн фыста Ису, Ису. Мӕ фыд дӕр ын куыста, мӕ фыдыфсымӕр дӕр, мӕ там у, уый дӕр ын хъӕуӕй бирӕтӕ куыстой, бирӕ. Мӕ ну, уыцы рӕстӕджы нӕ уыд ам дӕр куыст. Гыццыл сын фыстой, фӕлӕ довольны уыдысты дӕр. Дур цӕмӕ ластой, зоныс, хӕдзар, хӕдзар тарыстой дӕр. Хӕдзармӕ сын фидгӕ кодтой дӕр. Мӕнӕ галтӕ уӕрдон, уӕрдон нӕ дардтой ам зоныгъ. Сласта иу скодта дон ӕрдӕм, мӕ нисон фыстой дӕр. Дӕхӕдӕг сывгӕлттӕ ракалдта галтимӕ ӕмӕ ӕртӕ партия хордтой, уыйас студенттӕ дзы уыдис. Ӕртӕ партия, сихор дӕр, изӕр дӕр сӕмарӕзтон, ӕртӕ ифтӕ сбадтысты, фестысты та иннӕ партия ӕрбахъуыд, ахӕм иу. Фӕлӕ ӕппӕт фӕстагмӕ хӕрын кодтой ӕхи кусджытӕн. Фӕстагмӕ. Ныр малуазджытӕн, сӕ та ӕхи кусджытӕн дӕр. Ахӕм. Ну, уыцы рӕстӕджы Трисадзыгодты рухс дӕр нӕ уыди, фӕндаг дӕр нӕ уыди. Уымӕ йӕхимӕ рухс дӕр уыди, телефон дӕр уыди, мӕнӕ зӕронд телефонтӕ. Мӕ, мӕ фыд дӕр ӕм куыста, мӕнӕ Тамуйы фыд дӕр. Мӕ нӕхимӕ дӕр хӕдзар уыди телефон. Именно уыдонӕй, афтӕ. Ацы хъӕуӕй ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр рӕстӕджытӕ чи фӕлыгъдысты, уыдонӕй бирӕтӕ фӕнды сӕ фыдӕлты уӕзӕгмӕ фӕстӕмӕ раздӕхын, йе та йӕ сӕрдыгон бонтӕ уым арвитын. Первый мӕ второй класс ахуыр кодтон ам. Стӕй мӕ фӕстӕ Чъребойы дӕсӕм скъола фӕдӕн дӕр, суанг астӕуккаг скъола, фӕлӕ уый фӕстӕ дӕр мӕ фыд амарди. Астӕм, восьмой классмӕ цыдтафтӕ мӕ фыд амарди. Мӕ мад иунӕг уыди йӕ дӕ фӕстӕ рай хос кӕрдын дӕр, фосмӕ зилын дӕр райдыдтон. Стӕй скъола фӕдӕн, стӕм классӕй фӕстӕмӕ, дӕсӕм класс фӕдӕн Чъребойы, фӕлӕ уый фӕстӕ Дзӕуджыхъӕуы дӕр ахуыр кодтон. Мӕ мад уӕддӕр мӕ хистӕр ӕфсымӕримӕ ма архайдтой. Стӕй хистӕр ӕфсымӕр бинонтӕ ӕркодта мӕ. Йе ркӕстӕр там скъолатӕ нӕй. Фӕндаг дзы уыйас нӕ уыди уӕды рӕстӕджы. Рухс дӕр слаби уыди дӕр. Фӕндагы хъуыддаг вообще слаби уыди мӕ. Мӕ мад иунӕгӕй уыди. Мӕ скъола дӕр фӕстӕ ахуыры дӕр ныууагътон Дзӕуджыхъӕуы. Мӕ ардӕм ӕрцыдтӕн, афтӕ бахаудыстӕм. Цард мӕ фыды номӕй баззадтӕн афтӕ бынаты. Уый фӕстӕ-иу 10 азы нӕ ничиуал уыди, нӕдӕр мӕ мад нал уыди, амарди, ме фсымӕр дӕр нал уыди, 10 азы афтӕ афтид нӕ бынӕттӕ. Мӕ цастӕй ӕцӕм лӕг лӕгыл охстӕ куыд цӕуынц, афтӕ фӕстӕмӕ йӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ исы, фӕстӕмӕ йӕ агуры дӕр мӕ та сфӕнд кодтон, афтӕ хицауадыргӕ дӕр баххуыс кодтой хцайӕ дӕр, фӕллой балхӕдтон. Мӕ та афтӕ мӕ хъӕбул, мӕ кӕстӕртӕ дӕр фӕндыди афтӕ уарзынц уыдон дӕр Ирманы мӕ хозайка дӕр, хъӕуккон чызг уый дӕр уарзы лӕггад кӕнын, уарзы хъӕумӕ цӕуын уарзы. Фӕллой мын сты иу 10 ӕмӕ 20. Афтӕ рӕуӕдӕй, ставд, гыццылӕй, хъугӕй ӕндӕр афтӕ 25 сты. Хуытӕ дарын у, фыссын дарӕн у. Фыс сӕрдазы ма йӕ фӕстӕ кӕсын хъӕуы дӕр. Стӕй раздӕр фос тынг дардтой дӕр, къалхуз тедтӕ куырысмӕ сӕ Дагестанмӕ Назимовку скъӕрдтой дӕр. Алчидӕр чи кӕмӕн лакод кодта, чи кӕмӕн лакод кодта, фер фыс ам зын дарӕн. Стӕй хъӕу махмӕ ирын ацы ком нӕ уанелӕм идон фыс никуы ссарын ӕндӕр, ничиуал дары. Бирӕ сын хъӕуы лӕггад кӕнын дӕр. Ставд фос та сӕмарӕсӕн уагъта йӕхӕдӕг цӕуы дӕр. Уымӕн уыйас лӕггад нӕ хъӕуы. Просто холлаг цӕттӕ хъӕуы, зымӕг ӕм кӕсын хъӕуы сӕрддӕр. Дзидзайӕ дӕр, цыхтӕй дӕр, ӕддӕмӕ ницы ласӕм. Цыхт бынатмӕ адӕм цӕуынц. Нӕлгоймагӕй сылгоймаг уыди чи фенын байдайы, чи уырыссаг, уый дӕр мын заказ кӕны, махӕм сӕртӕ вӕййын байдайы. Цыхт никуы лӕтты, мӕнӕ базарӕй кӕнон. Хосы куыст зын у, фӕлӕ уыди техникӕ дӕр фӕзынди, чи трактор балхӕдта, чи пресс кӕны, мӕнӕ ам нӕхимӕ Ирманы, чи куыннӕ кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кӕнынц. Ерыс ӕнцондӕр у, раздӕр. Холлаг та куыд амал кӕныс? Иунӕгӕй дӕ тых цӕуы? Нӕ, мӕ иунӕгӕй нӕ дӕн. Лӕппу дӕр, сиӕхстӕ дӕр, чызджытӕ дӕр лӕггад кӕнынц, нӕхиуӕттӕ дӕр бацӕуынц хосгӕрдӕнты. Ууыл хъуыды дӕр никуы акодтон, мӕнӕ холлагыл фӕтыхсӕм, алкӕмӕ дӕр бацӕуӕм, ӕрмӕст мӕ мӕнӕ алы хъӕукулӕгмӕ дӕр йӕхион кӕсын байдайы. Стӕй хуырсгӕ дӕр бакӕнын бойдӕн кусджытӕ, кӕмӕн ӕхца, кӕмӕн цыдӕртӕ лӕггад кӕнӕм мах дӕр ма фӕкӕсын бойдӕн цохӕм. Холлагыл нӕ тыхсӕм. Хъӕубӕстӕ уже хъӕуы хуызӕн суыдзӕнис. Адӕм дзы фылдӕр куы уа, ӕмӕ дзы фылдӕр адӕм, цас фылдӕр адӕм цӕуой, фӕсивӕд, уӕд ноджы хуыздӕр уыдзӕни. Мӕ хъӕубӕстӕ дӕр хиуӕд схъӕубӕстӕ уыдзысты, мӕ дзы адӕм куы змӕлой, уӕд. Кӕм райгуырдтӕ, кӕм схъомыл дӕ, уырдӕм ӕрбацу, гыццыл дзы цыдӕр акус, дӕ хӕдзармӕ базил, таугӕ дӕр дзы исты бакӕн, картоф, Рдӕбоны ныхасы дӕр ма йӕ загътон, мӕ хир дӕр дзурын, халсӕрттӕ истӕ. Ӕмӕ уый бынтон хорз уыдзӕнис, мӕ ахӕм хъуыддаг уыцы фӕндагыл куы слӕууӕм ӕд. Ӕвӕццӕгӕн, адӕймагӕн уыцы уарзондзинад баззадис. Гыццылӕй адӕймаг райсын байдайы уыцы хъомылдзинад, уыцы хорздзинад базонын байдайы, базонын кӕнын байдайынц ныййарӕг мад мӕ фыд. Мӕ, ӕвӕццӕгӕн, мӕ ӕлдар азтӕ куыд цӕуы, афтӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй фӕстӕмӕ цъусгай-цъусгай ӕрбынат кӕнон ам мӕ райгуырӕн хъӕуы, мӕ райгуырӕн бӕстӕйы. Уайтагъд нӕ вӕййын байдайы алцыдӕр, фӕлӕ цъусгай-цъусгай мӕ фӕнды цыдӕртӕ саразын. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кӕм картоф байтау, кӕм халсар, уырыдзы. Мӕ адӕймаг зымӕгы бонты дӕ хикуыст фӕллой куы рбайсай дӕ къуыммӕ, уӕд уый, ӕвӕццӕгӕн, хӕрзаддӕр вӕййын байдайы. Мӕ мӕ фӕнды фӕстӕмӕ дзы цъусгай-цъусгай ӕрбынат кӕнон. Мӕ фыдӕлтӕ ардыгӕй сты, ардыгӕй ацӕргӕ сты. Мӕ фыдыфыд ам райгуырди, мӕ фыд ам райгуырди, Тотротӕй дӕн. Мӕ фыдыфыд Хозӕй рацыди, акодтой йӕ хӕстмӕ Хозӕй. Мӕ куы рцыди уже ардӕм 44-ы или 43-йы сӕ ӕрцыди, мӕ сӕ арвыстой, мӕхъхъӕлы куы рвыстой, мӕхъхъӕлы куы ӕрвыстой, сӕ бынӕттӕй уӕд сӕ ардыгӕй ӕрвыстой. Мӕ ардӕм уым ӕрбынат кодтой Цӕгат Ирыстоны. Базыдтам ӕй мӕ фыдыфыды, фарстон, кӕцӕй стӕм, куыд стӕм, кӕм цардыстӕм. Мӕ мын иу дӕр радзырдта, уырдыгӕй, дам, рацыдыстӕм. Алы аз дӕр ардӕм цӕуӕм, нӕ фыдӕлты бынӕттӕм. Ис нын дзы дзуар уым, нӕ дзуӕрттӕм ссӕуӕм, ракувӕм сӕм. Уӕддӕр нӕ фыдӕлтӕ бынӕттӕ ӕрхъуыды кӕнӕм, уӕддӕр зӕрдӕ уӕддӕр хӕссы, нӕ фыдӕлтӕ кӕцӕй рацыдысты, уырдӕм нӕ уӕддӕр хӕссы, туг уӕддӕр туг у. Мӕ мӕн афтӕ фӕнды, цӕмӕй нӕ кӕстӕртӕ дӕр нӕ фыдыбӕстӕм, нӕ фыдӕлты бынӕттӕм куыд цӕуой, уӕддӕр сӕ рох кӕнын нӕ хъӕуы, уӕддӕр бацӕуӕм, уӕддӕр ӕй хъуыды кӕнӕм. Уымӕй хуыздӕр ницы и, дӕ фыдӕлтӕ кӕцӕй рацыдысты, мӕ сӕ уыцы бынӕттӕ фен, уымӕй хуыздӕрӕй ницы и. Цӕгат афтӕ нӕ дзурынц, Хуссары куыд дзурынц, иронау афтӕ. Мӕ уый тыххӕй дӕр цӕуын ардӕм, цӕмӕй иронау фылдӕр дзурон. Адӕм сӕхӕдӕг дӕр хъуамӕ тыхсой, тыхсой афтӕ ӕмӕ цӕмӕй сӕ цард уавӕртӕ гыццыл хуыздӕр кӕной сӕхӕдӕг дӕр. Иуыл хицауадмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын дӕр нӕй гӕнӕн. Раздӕр адӕм сӕхӕдӕг уыйас не нхъӕлмӕ кастысты мӕнӕ кӕмӕдӕр, фӕлӕ адӕм уыдысты сӕхӕдӕг сӕхи тыххӕй цардысты, сӕхи тыххӕй, фылдӕр уыдысты сӕхи тыххӕй. Ӕвӕццӕгӕн, адӕймагыл азтӕ куыд цӕуын байдайы, афтӕмӕй йӕ хъӕутырдӕм, йӕ райгуырӕн бӕстӕм тынгдӕр тырнын байдайы. Цӕвиттонӕн зӕгъдзынӕн мӕхицӕй, мӕнӕ тырнындзинад мын ис, цӕмӕй фӕстӕмӕ ӕрбынат кӕнон мӕ фыдӕлты зӕхх, мӕ мад, мӕ фыд кӕм фыдӕбон кодтой, кӕм куыстой. Фӕнды мӕ, цӕмӕй цыдӕр гыццыл цыдӕртӕ саразон. Фӕнды мӕ, цӕмӕй йӕ ӕрхъарм кӕнон мӕ мӕ фыды кад, мӕ фыды ӕгъдау дарддӕр ахӕссон. Нӕ гыццыл къуымтӕ, нӕ гыццыл хъӕутӕ фӕстӕмӕ кӕм байдзаг уый адӕмӕй. Хъӕлӕба кӕм хъуыса, кӕуын дӕр, зарын дӕр, сӕ фыдами дӕр. Мӕнӕ хустӕттӕй раздӕр цӕвджытӕй куы карстой, мӕ изӕрдӕм хуынтӕ бахастой. Раздӕр чи фӕуыдзӕн дӕр, афтӕ ӕхсид цӕвӕг ӕхсид кӕм хъуыса ӕмӕ хустовты зарӕг кӕм хъуыса. Ацы хорздзинад мӕ цы ӕгъдаудзинад тагъд рӕстӕджы мах дӕр мах кӕм фенӕм. Мӕн тынг фӕнды. Нӕ сӕрӕгӕй кӕм байдзаг уый, адӕмӕй кӕм байдзаг хатт не стыр Хуыцау бафӕндӕд. Ӕз хорздзинад рыппор. Ирыстонмӕ мӕнӕ гыццыл хъӕбтӕ фӕстӕмӕ адӕмӕй кӕм байдзаг уый. Хорз уаид бӕргӕ, сӕ хъӕутӕй чи фӕлыгъдысты, уыдон дӕр афтӕ куы ныссагъӕс кӕниккой ӕмӕ куы ӕрцагуриккой сӕ фыдӕлты уӕзӕг. Мӕ уарзон бӕстӕ Ирыстон, фарн ӕмӕ амондӕй дзаг. Хуры тынтӕ йӕ мӕлӕвӕстон, рухс цардамонд ӕмӕ фӕндаг. Ам змӕ сызгъӕрин зӕххӕй ард хордтон сомы кӕнгӕ. Ард хордтон урссӕр къӕдзӕхтӕй, ард хӕрын Иры кӕмттӕ. Нӕй мын ӕнӕуарзгӕ, нӕй мын райгуырӕн бӕстӕ дӕуӕн. Ацы ирон зӕххыл цӕрын тынг ӕхсызгон у мӕнӕн. Райхъуыст фыццаг хатт мӕ зарӕг, ам мӕнӕ ацы зӕххыл. Абоны онг у мӕ дарӕг, ӕмӕ йӕ фӕрцы цӕрын. Ам змӕ сызгъӕрин уарзтӕй уарзтон фыццаг хатыргом. Ам змӕ хъӕбулты цардӕн дзуӕрттӕм иронау куывтон. Ам Ам мӕ фыд ӕмӕ мадӕн се гъдаумӕ арм хӕссын. Ам мӕ Ирӕн йӕ кадӕн рухсарӕгимӕ цӕрын. Уарзын Ирыстоны мӕ удау, уарзын ӕй адджын ӕнас. Иу хорзӕх курын дӕ, Хуыцау, арвӕй нӕм рухс цӕстӕй кӕс. Бафсӕдӕт алчи цӕрынӕй, мӕнӕн ӕмӕ Иры зӕххыл. Сомы кӕнын уын мӕ удӕй, уӕ кадӕн ӕз дӕр цӕрын. Арвы мӕ зӕххы хсӕн мӕнӕн ис диссаджы цӕрӕны бынат. Ирӕй рӕсугъддӕр куы нӕ ис, амонд ӕмӕ зӕххыл ӕрцард. Амонд уӕд алкӕйы хӕдзары, амонд уӕ зӕрдӕты уӕд. Иры зӕхх дидинӕг калы, зӕрдӕйы арф уӕвӕрд. Нӕй мӕнӕн ӕуарзгӕ, нӕй мын райгуырӕн бӕстӕ дӕуӕн. Ацы ирон зӕххыл цӕрын тынг ӕхсызгон у мӕнӕн. Райхъуыст фыццаг хатт мӕ зарӕг, ам мӕнӕ ацы зӕххыл. Абоны онг у мӕ дарӕг.